Ani okra chakra rokno ani khulumung yapharo, ani ungkulok bwskang joto je tongnai, tei mic ni khorang khwnawi tongnai jotono no ani khapang yapharo. Tai tini oro daiso tongo chini district president, vice president, block president, YTF ni president, tei obo hai khe chini youth ni kwbangma je samung sai tugui tongnai rok borok bo tongbaio. Tini ani sai swkang je sanai rok borok rajnoitik ni kok saka, norok khwnaka, khwnamani jagao nongni kwbangma no bwkha hapka. Hai da na? Tamo khe ang aswk rajniti ni kok o kwbang thangyawi chini tabukni o jorani kok, o jagani kokno se ang khe sanani thangsinai. Tini ani o jagao chwng agi kami kaisa no chini dara boro achukjak, kwbangma jorani ulo malai khapang srango. Chini dara no bo chwng belai kheno tongthogo, chwng kami kaisa tonglaima ba. Hwnkhe chwng kwchar majaro je jani ja bai malai yang thang phano, teisa obo hai khe malai lai khe chini khapang srango. Hai diba na? Abo hai khaino chini tabuk teibo khapang srangjaknani kok hwnkha khe, o choba hatio phaikha hwnkha khe, kaisa je bubagrani khorang je khwnao chwng je thansa, thansa, thansa hwnlaimani. Kubui chachani thansa o choba hatio obo thansani kaisa mari nukjago. Haiya diba? Tini chwng pogwi thangtai kok kwrwi. Ani se swkang sanai sai thangkha je o choba hati tini tangwi achainani nangkha. Chini Tiprasarok, chini Tipra dopharok tini satok, tekto, birman maya hwnkhe hoito tini o choba hati chwng thansa tongmani kwrwi hwnkhe choba hati hwnwi achai glak khamu. Hai diba? Chwng Delhi, Bombay ni kok aswk chinta khai chini bokhorok aswk hapsukya. Hai diba? Aboni bagwi ang khai o jorao o choba hatini kok bai se chini thansani marino phunuknani muchungo. Tini oro chini takhuk Dino Mohan belai kheno hambai ma rio, borokni chubachu. Chwng jotono bo simiya, chini Kanchon wngthung, Salka Bodol Club belai kheno obodan nakha o jagao. Haiphano kisisa bwkhao mithikma tongo oro, kwchar majra ang sana to thangliya. O hatino teibo kotor khainani bagwi a jorao chini thai tongmani. Mwkhwtwng chabai khe yakai rinai hinmani yakarliya. Norok bazar committee rokbo nahai manliya, tangwi ang sai manliya. Tamkhe chini kwbangma thai kesebwi thangkha o jagao. O choba hatini bagwi chwng belai kheno choba ma khlaikha. Aboni bagwino obono bumung rilaimani choba hati hwnwi. Tini o choba hati tangwi khlaijak kha. Ani se swkang je sanairok saka rajnoitik bodolni bisingtwi bahaino chwng satok tekto belai kheno mankha. Hai diba? Chwng sitwi siyatwi rajniti khlai laikha. Kwchak jorao hwnkhe waisa tupi bo kwchak, kamchwlwi kwchak, juta kwchak, kanma kwchak, chumma kwchak, nwngma kwchak, waisa chaksa sa khaiwi chini bike bo do chakno hwnwi kwchak kwchak khe tongwi laikha. Phiya ihi wngya, chini bike bo swlaijakya. Sorno jug, sorno jug, sorno jug, sorno jug hwnwi saka, bongni sorno jugni jug wngkha, phiya chini wngkha khe mungsa a sorno jug mani kwrwi. Election ni swkang jephuru chwngno misil meeting himrwnani muitu khainai di, tini ang norokno sakai norokbo muitu manano. Chini borok rokno hwnkha khe neta khlaiman tamo, "এই ভাই শুনো, তুমি আজকে দুই গাড়ি লামাইতে হইব। এটার লাগিয়া তোমার আমি লিডার বানাই দিছি। নো রিসিভ নিয়া যাও।" Ge receive tan dikhe pa, Bhutan ni receive tan kha khe neta tor receive thango chini borok. Receive tanwi, nini a receive thumwi bono jodi no 5000 rang thumwi bazarot ni neta no talang rimani khe khe, aro ni nono 200-300 sok yaphari hojak ti khe khe, waisa bo neta kotor wng thangkha. Hamjakha. Sarigo phaitwi kisisa kata kuri twi phaikha, hingkhe twi kwkrwk lama kisa manti khe hingkhe paran borokno kutuk baikha. Hai diba? Amsu jorano bole chini rajniti. Abo hai khaiwi chwngno aswk khe suliwi chakha. I koro tosil office, tosil office o phai chini borok bai chwngno deputation ridi kha. Hai diba? Chwng Kokborok bai slogan mariyani bagwi chwng bujiya. Chini borokni bokhorok twi khai chwngno andolon khai rwo. আমাদের এডিসি এলাকায়, আমাদের এডিসি এলাকায় ভূমিহীনদেরকে ভূমি বন্দোবস্ত দিতে হবে, দিতে হবে, chirik laikha chini borok rok. Hai diba? O ADC ha hwnkhe chini Tiprasa rokni ha hwnwi swnamjak. Hwnkhe o ADC ha o nok huk kwrwi, jaga kwrwi bagwi jaga sanmani saboni bagwi chwng sanba. Borok chwngno obo hai khe chini bukhuk twi san rikha. Abono jodi no Kokborok bai chwng slogan rinani thangkha hwnkhe a slogan bahai wngkhamu. Chini nok khungsa tongmano nok khaksa bagwi buini bwsano mas ma rinai, mas ma rinai wngkhamu ya diba? Hwnkhe chini nokno, chini hano se buino baknani bagwi CPIM rok chwngno se andolon khlai risi. Abo hai khai no Congress khlai laikha chwng, aboni pore BJP khlai laikha, cholo paltai, cholo paltai hinwi ang se swkang saka je kwbangma protisruti rikha, nirbachon istihar rikha. Chwng jotono muitu tongo. Thasing je samana ang bo repeat khaina thangliya. Phiya a jorao no chini je CAB ni hinwi ekta andolon khlaina thangtini. Cholo paltai hinwi chini bhagyo da paltai no hinwi, cholo paltai hinwi chwng sorkar paltai laimale ang nije baphuru BJP no khlaio. Kubui kok jeta, Tangwi hinkhe chini borok rok hinkhe kisa unnoti wngkha khe ba kaham bwle hinwi uansugwi. Oroni bisingo motamoti chwng cholo paltai ni vote o rijak si. Haiya diba? Ni, rikha phiya chwng andolon chini odhikar ni andolon khainani thangphuru. Belai kheno hambai, tabukni o jorao, chini o jagao Samununi MDC borom gwnang chini Hongso Tripura, bo phai sok paikha, ang bagwi bono kha bai khuk bai lamsogo. Bono bo haino bini kok bo chwng uansuk lai thai tongo. Bo bo haino ang thajing je sai tongmani, ang bo cholo paltai hinmani jaga. Ang bagwi bono kha bai khuk bai lamsogo. Bono bo haino bini kok bo chwng uansuk lai thai tongo. Bo bo haino ang thajing je sai tongmani, ang bo cholo paltai hinmani jaga tongma haino bo bo cholo paltai jaga ono tongmani. Haiya diba? Ang bo chini oroni je MLA tongnai Diba Chandra Rangkhol ni, ang bo first proposer plus ang bo demi prarthi si. Tangwi ma paltainani uansuk lai khe hwnkhe chini Tiprasa rokni kwpal bhagyo tei kisa paltai jagano. Tei kisa paltai jagano hinwi uansugwi naikha, phiya Jirania Madhab Bari o chwng andolon khlaina thangtini cholo gulli khai hinwi chwng gulli ma chakha. Aboni yagulo chini o jagao Monu Bazaro chwng phailaikha, Monu Bazaro phai chwng andolon khlainani thangkha. Ang nije bo aphuru tongkho BJP ono, hai phano chwng uansukha, tangwi chwng chini andolon khlainani thangtani uba chwng gulli chanani nang. Phaidi chwng tai kwchak kuphur kormo kwkhrang hinlaiyaui chini odhikar no twi chwng andolon khlailai sini hinwi jephuru Monu Bazaro chwng andolon khlaikha, chini Tiprasa rokni sakao bupre sapre jatre bot phaikha. Hai da muitu tong, 2019, 9 December, chwng andolon motamoti paikha, adino no nanglaitwi, nanglaitwi. Aboni pore 10 December 2019 ni jephuru wngkha, aphuru o jaga khlainani riliya Monu o, chwng tobo Koromsora thanglaikha, Koromsora thangmani jagao Monu bazaro, Monu bazaro chini borok rokno kasui bujak tokjak khlaijakha. Hai diba? Aboni yagulo chini borok bo swkangni hai tai tongliya. Chini bororok bo haino khanangwi jephuru chwng thansa khai bachakha. Jephuru thansa khai bachakha, borok bai chini bisingo kaisa clash wngwi thangkha. Aboni yagulono kebo khogwi huiwi bazaro akran painani thangkha, berma painani thangkha, muitu tong norok nainai di. Jephuru akran berma painani thangkha, u lamani kubuni bosongni bororok bai akran sekjakha, berma sekjakha. Hai da, mangso busu segwi narwkjakha. Aboni yagulono chwng oro jotto chini oroni youth wngthwng, Salka Bodol Club ni belai kheno obodan tongo a jorao chwng uansuk laikha, phaidi, chwng bai chwngno pailai sinai, chwng bai chwngno phallai sinai, chwng choba nangwi choba khlaimani, chobani bwthai, chobani phol, thansani bwthai thaikha, aboni mungno riwi chwng oro chobani hati swnam lai sinai hinwi chwng oro choba hati khlaikha. Hai da haiya, muitu da tong. Pogwi thang phano mano, ang le pokya. Chini Doli Mohon chongthung, chini Jojati wngthung, chini Bagna Jojati. O bazar no, o hati no tikirinani bagwi borok bangthaiya a jorao. Bo biyang o ayang Sibari phasing da boronjani, o phulkobi, badakobi rok tubui oro kisisa twi achukjao. Chini thaisingo ang nukha Balatino, borok bo haino boronjani akran berma tubui oro achukjao. Chini da Hiron street light kwchwng chwng sasa wngwi chwngwi tongo, hwnkhe chini o choba hatio khe tangwi kaisa bo street light rijakya. Uansugwi da nai a kok? Uansugwi da nai? Tini kubuni bongsorok, kubuni bosongrok je jagao bazar khlainani thangkha hwnkhe market shed tangwi rijago sorkarni rang bai. Chini oro sorkarni rang bai kaibwswk nok tangwi rijakha? Oro je tangnai rok jotto janija kolom twini bwthai bai tanglai bai mani haiya da? Tabuk sa jora khaijaya kuble na? Phiya tinini o jorao chini MDC bo tongo, chwng abo knowledge o ma tonnai, ang baithang chini oro chwng je tongnai jottono miliwi, tei bazar committee ni thani o bo ang kaisa request khlainai, norok bazar committee miliwi norok o jagao kaisa resolution pass khlai di, o hatio bo chwng open shed market nango, plus o je market shed stall abo bo nango, norok demand khlai di. Chwng chaitoknai, chini MDC tongo, chini committee tongo, chwng oro jotto tongnai rok chaitoknai. I chini o choba hatio bo chwng street light nango, chini o choba hatio bo chini open shed market nango, chini o hatio bo chwng chini lama kaham, twi kaham mannani nango. Haiya da nangya diba chwng khai? Hwnkhe sabka sath sabka bikas si hinung khe tangwi Tiprasa ni khe binas wngna ba? Tangwi binas wngnani? Abo a chini manthai, chini odhikar riwi mannai kaisano bodol tongo, abo wngkha Tipra Motha. O chini manthai, chini birmanno phiyogwi mannai, a bodolni okra khoroksano tongo, abo wngkha chini bubagra. Bono karwi tei kebo o jagao naini di do, o jagao naini di kubuni bodol rokni joto neta rokno nwng naini di. Jotono neta wng phaikha khe ang ek bohok supungna gana. Haiya diba? Aboni pore ok pungmani bara kisa misa borokno bagwi chariwano. Abo se phaio bwle. Kintu jabuk je Tipra Motha tongmani aboni ojama okra bubagra bo sorkarni thanini rang chanani na nang bo. Bini se bo chabaiya, kanbaiya, chumbaiya, tongbaiya. Kwbangma jora norok nukna sorkari rang bai bakjakya. Kwbangma birman nangjak, phatar hao thangwi kwlaijak, masaya, manwngya, sujuk subida nangwi tongo, treatment ni bagwi nango, bubagra bini pocket ni rang riwi khlai tongna bwle na? Hwnkhe bo swkango bini pocket ni rang riwi se khlai tongo hwnkha khe, boni bising twi khe jodi no sorkar tubui mano hwnkhe, sorkari sujuk subida bo kisa narwgwi chawan hwnwi wade wansukno? Wade wansukno? Sorkari sujuk subidani rang bo risini riwi bini pocket ni bo rinai. Aboni bisingo MDC ni je bata phaimani, tabuk joto MDC ni je bata phaimani joto mana jao na sugya bai. Phiya bubagra bini joto bata phaimani bo aroni bata khoksa phano rang naiya, Tiprasani development ni samungo nangthung.